Ta tidakon ma ha porsea otai. Au porsea di debata Jahoba. Ido ama pargogona sohatu dosan. Na tumo palangit do tano. Au porsea di Yesus Kristus. Anak ni debata Jahoba nasasadai. Imana tinubuhon ni si Maria. Nagabe-gabean sianto di porbadia. Adorang sohabubuhan. Ido tuhatta na tumaon na bernit. Di panguhuman ni Silatus. Na mate tarpajal do ibana di haupinar silang. Na tuat tu banua toru dong ditanom. Na mulak mangolu di ari patuluhon. Na manaik tu surgo lahudul tu siamun ni debata Jahoba amanai pargogona suatu dosani. Di sima ibana pai mamulak sogot tu tanoon manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea dito di porbadia jala adong sada huria nabadia. Huria hatopan ni halak Kristen akka nabadia. Dohot dihasesaan ni dosa, dohot dihatai namandok, mulak mangolu sogot daging ni halak naung mate, dohot dihangoluan nasora sudah. Amen.